sahalinari tema dakola di suratton harus dilakukan action isi mana marsahid taubati rumah sakit dia manang takunjungi. Jadi moloadong ulaot tatabahin tema dan pokok dan lain-lain itu adalah sesuatu yang harus dilakukan. Sangat dope. Marsugok dang buber dope panitia. Tatopok maisi na marsahid. Tatopok maisi na hatsitan. Jala adong doi dielim dihepata adong de bibil frau na pensiun nasay pia-pia di podoman na. Ikut disiram dongan na bil frau na poso no may disi. Tangyang naima Tuhan ala maau dang marguna beau so adong naro tuau so namari peau di ngoluku di ramoti hodo au di langlangi lau au manopo punguanina tu desa-desa mengajari PA dohot mengajari margurede alain wang dang adong begogokku holan na PA na maau Tuhan ala maau ay dang marguna beau molo tadok pamalum na hatsitan ulaot tadi huria nama toras ima dakolan tu diri nabi huria nama toras otik godang adong sesuatu yang dia buat kepada orang lain huria nama toras adong tarida doi di anggaranna kolan na perlu tusido manang nadong do tusan tuakan rekod di sadok HKBP dang naso dang nagudang kepengta molo tau rupi pengungsi Rohingya na sampai 10.000 dilangkat dang naung suk-suk hepeng ta molo tau rupi korban bencana alam gempa dari Nepal dang barani mulak tu jabu dang naung suk-suk hepeng ta molo tau rupi akadadana na soboi sikola doho takaparopuan na soboi sorang di ngoluna ala saya terus erupsi sinabung memuntahkan lahar ala ninna 5 tahunon terus di berkepanjangan kita sonang do marminggu sonang marede boy do kita mangan minum alai nasida apala ditedai dengan kelengkapan yang sederhana AIP ikusiga motor tangki dialapi sipata dana disemprot masonguni huria na matoras dohot mamikiri huria na dewasa dohot mangaleon otik do dang marpogos jol mana manupahi 5.000 alai maluadok 100 salak kali 5.000 nunga marguna tuakana susah tuakana sodapotan mangan kot inum maluadong soal siado pamu dibuat debatama aseneng hilalaumu maluadong namar sahid dijabu diurupi mapangubati asa malum maluadong na hinalunguton ni roham leleng di pangidoho di pasau di batamai di lehom mai akayana kota pena so dapotak karejo di lehom makarejo ni asadong dapot na tangan di bata namar mudu-mudu ibana akan ang gejang umurmu amanginang huida hudul dison ditebay ma umurmu di lehom mahai pasud diho doho pirni todi asasanga dayommu haluja ommu marmudu-mudu pinoparmi asasanga dayommu inumommu akua molo dibuat pahopum nyan dak tergararsa aina tua-tua molo dung matua ido dihasi holi hatana labok keriada molo tajahai spiritualitasnya orang tua saido ibana ma anaha molo sotak kasau makatai unak konian mekel ay songoni do hoti kidak danak dang dipoto ho makatai hu ajari ma ditiru ho ma gabe hui ho makatai dinggan anaha molo sotak kas kacing ni bajuku leko patureommu ma unang eje kau ay songoni do ho ujudak danak hu bazui hu badaki hu sisir molo mau saudang buat tommu maniat tesinumoku ay songoni do tiki memet nang pe mauas doa walai hudo tidak mama ndak haus kok minumlah di do kopi untuk mama lah ini udah cukup ndak makanlah minumlah ay songoni do au juda danak ko
jemalo matua unuaing dang boy buat omu inumokku ido ju ni rohani natoras molo soboya dong Jepang na sungoni dia nakonna ay las ni rohana ima salomo madok dak kapalang las ni rohani natoras molo marparangin na dengga nakapinoparna ido si hutono ni naposo berbahagialah orang yang mamanya masih hidup dia masih boleh berkata horas sinang berbahagialah orang yang ayahnya masih hidup lakukanlah yang baik ay boy do hononna horas bapa pasu-pasu ni di bata daktar rasam molo Jepang las ni roha do dame nasongoni di pasu-pasu di bata mahurion di pasu-pasu di bata mahamu amang inang di leho madison udan di tikina las niari di tikina doho tano nanapu asa marparbu suasuanan asa mangan jolma doho nasa namarhosa selamat pesta perak madihita salutna.